Mi nombre es Jimena Sandoval y voy a explicar el ciclo cardíaco, el cual consta de dos fases, sístole y diástole. En la fase sistólica, la cual inicia con la contracción volumétrica, podemos observar el cierre de la válvula auriculoventricular, la cual ocurre por el aumento de la presión ventricular y la disminución de la presión auricular. En el momento en el que se cierra la válvula auriculoventricular, podemos escuchar el primer ruido cardíaco en el fonocardiograma. Luego, al aumentar la presión ventricular y superar esta a la presión de la aorta, se produce la apertura de la válvula aórtica y comienza el periodo de eyección, en donde el volumen ventricular disminuye al igual que la presión ventricular. Al disminuir la presión se produce el cierre de la válvula aórtica y esto se puede traducir en el fonocardiograma como el segundo ruido cardíaco. Inicia la fase de diástole, la cual comienza con la relajación isovolumétrica, en la cual el volumen ventricular se mantiene constante mientras la presión ventricular sigue disminuyendo. Cuando la presión auricular supera la presión ventricular, se inicia la fase de llenado, la cual se divide en tres partes principalmente. La primera, en la que se eyecta el 50% de la sangre auricular hacia el ventrículo, y esta eyección brusca produce el tercer ruido cardíaco. Luego, en la fase de llenado lento, se sigue eyectando la sangre de un 15 a un 30%. Y por último, la fase de contracción auricular o sístole auricular, en la cual se eyecta el 20% restante. Al finalizar esta fase de llenado, podemos observar cómo el volumen ventricular aumentó, y cuando la presión ventricular supere nuevamente a la presión auricular, se vuelve a producir el cierre de la válvula auriculoventricular, iniciándose así un nuevo ciclo cardíaco. Ahora voy a pasar a tomarme la frecuencia cardíaca contando los latidos del corazón durante 15 segundos y luego los multiplico por 4. Voy a colocar el diafragma del estetoscopio en el precordio y comienzo a escuchar. Escuché una cantidad de 22 latidos que al multiplicarlos por 4 me da 88 de frecuencia cardíaca, y esto entra en el rango de normalidad. Con respecto a los ruidos cardíacos, puedo decir que el primero es mucho más fuerte que el segundo.